Ndikulandilena balo okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 30 April 2022. okondedwa mawa wa lero tiphunzira phunzo namba 4 pamutu omwe uja wonena kuti kudzipha si njira yothetsera mavuto pa moyo wa munthu. Iyi ndi ndale ya Satana yomutengera munthu ku gahena mwachangu. okondedwa phunzo namba 4 likuchokera pa mawu a Mulungu amene akupezeka pa Luka chapter number 8 kuyambira ndime yake ya 43 mpaka na ndime ya namba 48. mawu a Mulungu akuti, ndipo mkazi anali ndi nthenda yachidwalire zaka 12 amene adasudzula asing'anga za moyo wake wonse, ndipo sanathe kuchiritsidwa ndi mmodzi yense. Anadza pambuyo pake nakhudza mphonje ya chovala chake, ndipo pomwepo nthenda yake inaleka. Ndipo Yesu anati, wandikhudza ine ndani? Koma pamene onse anakana, Petro ndi iwo akukhala naye anati, Ambuye, anthu aunyinji ali kukankhana pa ine ndi kukanikizana. Koma Yesu anati, wina wandikhudza ine, pakuti ndazindikira ine kuti mphamvu yatuluka mwa ine. Ndipo mkaziyo pakuona kuti sanabisika, anadza ndi kututumira nagwa pamaso pake nafotokozera pamaso pa anthu onsewo chifukwa chake cha kukhudza iye ndi kuti anachiritsidwa pomwepo. Ndipo iye anati kwa iyeyu, mwana wanga, chikhulupiriro chako chakupulumutsa iwe, muka ndi mtendere. Ameni. okondedwa mawu amene tawerengawa ndadza nayenso munthu wina mmawa wa lero amene adasautsidwa, adavutidwa ndi matenda adzaoneni, matenda angonangona. Kukamba kwa mawu a Mulungu akuti anadwala nthenda yokhetsa mwazi mzimayi ameneyi kwa zaka 12. Ndipo mzaka zimenezi samangokhala ayi, amayesa kuti mwina akhoza kuthandizika m'malo ndi m'madera amene vanthu amaganiza kuti amapeza mathandizo, komano iyeyi sadathandizike. Chimachitika nkuti amangoluza ndalama, nthenda yosatha, moyo mangosungunukabe, mtendere osaupeza. Tsiku lina adakakumana ndi Yesu nathandizika. Chokondwetsa nkuti pa nthenda yake yadzaoneni, pakupusitsidwa ndi asing'anga ambiri, pakuperedwa ndalama, pa zikhumudwitso, pakusweka mtima, mzimayi ameneyi sadatenge chingwe nkudzipha ayi. Mzimayi ameneyi sadamwe poison kuti angomwalira ayi. Iye adakhala ndi mtima olimbikabe kufunafuna thandizo. Sadaone ngati kuchotsa moyo ngati njira yabwino yothetsera vuto lakero, kuti mwina ndingopita nkapume ine, andipusitsa kokwana, ndazunzika kokwana, ndadilizika kokwana. Ayi, adachilimikabe, adalimbabe mtima, ndipo atakumana ndi Yesu adathandizika. Ameni. Munthu umene titsogozedwa nawo okondedwa nena kuti moyowu zousautsa ndi zambiri, zoumvetsa moyo kuwawa zimachitikira munthu aliyense posatengera kuti ndi ndani ndipo amapanga chani mdzikoli. Ayi, simikizikani mtima abale wanga kuti zovuta moyo wa dziko lapansi ndi zambiri zedi. Zousautsa moyo zimachitikira munthu wina aliyense pa level ina iliyonse posatengera kuti munthuyo ndi ndani. Okondedwa, iwo amene akhala abusa apezeka nazo zousautsa moyo za ubusabusa. Iwo amene apezeka agwira ntchito zaboma asautsidwanso monga mmene alili. Iwo amene ndi alimi ali nazo zowasautsa ngati alimi. Iwo amene ndi azibambo zowavuta ngati azibambo ali nazo. Iwo ngati azimayi zowasautsanso ngati amayi ali nazo. Afuseni achinyamatawa ali nazonso zowasautsa monga achinyamata. Ndipo izi zichitikira kwina aliyense okondedwa.
nyengo zambiri munthu amataka amatutsa mnyengo yopweteka, amaganiza ngati kuti zikunchitikira yekhayo, ndipo mdziko lapansi lino amene akuvutika ndi yekhayo. Ayi, mdziko muno muli masautso apwe, mavuto adzaoneni, onena kuti umatiwe kona koso wina nkumanena kuti koma ine bola nkoni. Zili ngati monga zimachita kuchipatala okondedwa, kuti umatha kupita iwe ukudwala, koma ukaona wina wake mmene akudwala umati koma ambuye zikomo ineni udwala ndithu koma pang'ono siyana ndi mzangayi. Ndi mmene moyo umachitikira. Muli masautso ochulukitsitsa, ndipo masautso amenewa amafikira munthu wina aliyense posatengera kuti munthuyo ndi ndani. Nyengo zina alipo anthu amene adakhazikitsa namati atipopeza ine ndimapita kutchalichi sindingathe kukumana ndi izi, atipopeza ndili ndi udindo wakuti sindingathe kukumana ndi izi. Masautso alipo, ndipo Baibulo pene kunena kuti masautso awolungama achuluka, koma Mulungu awalanditsa mzonsezo. Kunena kuti ngakhale munthu lakhayo ndi wopemphera bwanji, ngakhale kuti ndi wauzimu chotani, ndiwe mlaliki chotani, ndi wolungama chotani, malemba akuti tsono kwa iweyo masautso adzachuluka, koma Mulungu adzakulanditsa mzonsezo. Zikutsimikizira izi kuti kusautsika kwa moyo mdziko lapansi kumachitikira munthu aliyense. Ameni. Okondedwa, nyengo zozunza maganizo ziliko kudziko kuno. Maganizo kumasautsika, munthu nkumadyeka ndi kuganiza. Ukaona mmene zinthu zikuchitikira mtendere mu mtima osaupeza. Munthu umadya zinthu zabwinobwino koma ndo thupi losasintha. Afufuzeni chilipo mkati mwawo chimene chikusautsa moyo. Okondedwa, nyengo zilipo mdziko lapansi, nyengo zopweteka kwambiri zedi, nyengo zozunza thupi. Matenda adzaoneni, monga mmene tawerenga kuti mzimayi anadwala kwa zaka 12, adakadwalabe nthenda imodzimodzi. Okondedwa, alipo anthu okondedwa akhala akugona pa bedi kwa masiku ambiri, kwa zaka zambiri osadzuka. Zaka nkumapita munthu akusautsidwa. Zoterezi mdziko lapansi zimachitika. Okondedwa, nyengo zozunza ntchito kapena business zidzapezeka ndithu mdziko. Kuyesayesa kuti nditachita izi zosatheka, kuntchito kosakoma, kuyesa kukankha apa. Ayi, matheories amene anthu akuwatchukitsawa mbale kankha, mbale osafoke, kuyesa zonsezwa, koma ayi ndithu palibe chosonya kuti munthu uya akuchita kena kake. Nyengo zotero zilipo mdziko lapansi. Okondedwa, nyengo zosamva kuthandizika ndi anthu amene amaoneka ngati thandizo ku dziko lapansi ziliko. Kumachita kudziwa kuti akuti amati akapita uko amakathandizika, munthu amati akapita chipatala icho amabwera kuwa moyo, munthu akumana ndi wakuti amathandizika. Koma zilipo nyengo zino okondedwa zimene iwo amene timawadziwa ku dziko lapansi ngati athandizi, ngati wanthu amene amachita bwino zinthu, ndipo ukafikira umachita kumva kuti ine ndathandizika. Okondedwa, zilipo nyengo zina zimene nkupita nazo kwa iwo, ayi zosamva kuthandizika, zosamva kugagadidwa. Nyengo zimene zilipo mdziko lapansi, ndipo ndikuyankhula pano pena zikuwachitikira. Ayesayesa kwambiri, ayesayesa moyo wawo kuti kapena mwina adzipereka kotheratu kuti akhoza kupeza mfulu, kuti akhoza kupeza mtendere. Zosatheka, zosatheka. Okondedwa, nyengo zosungunula chikhulupiriro cha munthu ziliko, ziliko. Nyengo zosungunula chikhulupiriro cha munthu ndi zolemetsa mtima ziliko. Kumanena kuti koma ineyo muti kupemphera kwangaku phindu lake lili pati, kutumikira kwangaku phindu lake nchiyani? Mtima kumangokhala wolemedwa, mtima kumangokhala wopweteka, mtima kumangokhala wowawa, wosaona chabwino ku dziko lapansi. Zaka nkumapita nkumadzifunsa kuti zidzathaliti izizi, papita dzilumika zambiri ndidakali mkusauka kotere. Zaka zapita, ana abadwa ku dziko lapansi nkumakula, ine ndikadali mvuto ngati limeneli. Zidzathaliti, ndidzapuma liti, mtendere ndidzaupeza liti? Nyengo zokufikitsa pa mulingo umenewu ku dziko lapansi kuno ziliko. Koma okondedwa, ngakhale zidafika potero, kudzipha si njira yakuti muthandizikire. Ayi, ziwani kuti alipo Yesu amene zowakanika banthu
Iye amazichita mosavuta. Dalirani Yesu nthawi zonse. Mukasautsidwa mdzikoli, mudzinalira Yesu amene amathandiza. Musayike levo yakuti popeza uchanalephera ndekuti ndilibenso chiyembekezo, popeza sizikutheka ndilibe chiyembekezo, popeza ndakhala muizi zaka zambiri ndilibe chiyembekezo. Musadziuze mawu amenewa, koma kuti mukhulupirire Yesu, mudalire Yesu amene zowakanika banthu iye amakwanitsa kuchita. Awo amene sidalephera, Yesu aliko ndiye thandizo. Mukasautsidwa pakena kalikonse okondedwa, kothawira ndikumene ndikukupatsani lero lino, kothawira ndi kwa Yesu. Amananena mawu kuti idzani kuno kwa ine nonse akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupumitsani. Ndikuti Yesu amadziwa kuti nyengo zolemetsa ku dziko lapansi ziliko, nyengo zothodwetsa ku dziko lapansi ziliko, nyengo zosautsa ku dziko lapansi ziliko, koma iye adalonjeza kuti kwa wonse amene angavomere kubwera kwa Yesu adzapumitsidwa, adzakhala ndi mtendere. Ndiye kuti mphamvu yakutipumitsa, mphamvu yakutipeputsa, mphamvu yakutithandiza mkulema kwathu, mkusauka kwathu ili mwa Yesu. Nchipeke mmawa lero ndikukulozerani kwa Yesu amene kuti pakudza inu kwa iye mudzaupeza mtendere. Ameni. Mudzaupeza mtendere okondedwa. Tamvani okondedwa, Yesu adzakupatsani chimwemwe chosaneneka, ndipo mudzakhala wochitira umboni kwa ena pa zaukulu ndi mphamvu za Yesu. Amen. Mwina nkutheka mbuya kulola mulowe nyengo imeneyo kuti inu mudzakhala wochitira umboni kwa anthu ambiri amene mwina amaganiza ngati kuti za dzikozi Yesu sangalowerere, za matendawa Yesu sangalowerere, za nyengo zanu Yesu sangalowerere. Adalola Yesu zikuchitikireni motere, adavomera Yesu mufike pa mulingo mwafikawa kuti mukamudalira inuyo muthandizike. Mwa izo okondedwa, kudzipha si solution ayo. Popeza anthu ambiri amati akazingwa motere, akazunzika, akaselemetsedwa, akasautsidwa, amakonona kuti kulibenso chiyembekezo cha nzeru chimene angachite nkumwa poison amwalire, cha nzeru chimene angachite nkudziko loweka basi afe. Ayi, msatero. Mzimayi uyu adasautsidwa kwambiri koma sadadzipha. Ameni. Wondero mawu amatawerengawa, mzimayi kusautsidwa kwa zaka 10 akukhetsa mwazi, kuyesayesa kupeza thandizo salipeza, koma sadaleme kufunafuna thandizo mpaka natomwe ndi Yesu athandizika. Adamukhudza Yesu mwapaderadera, ndipo malemba akuti mphamvu mwa Yesu idachoka ndi kukapereka machiritso mwa mzimayi amene. Zimene a Petro sadaone, ophunzira Yesu sadadziwe, Yesu adazindikira. Ndipo kumapeto kwake tamvani Yesu akunena mawu, mwana iwe, mwana wanga, chikhulupiriro chako chakupulumutsa, pita tsopano mu mtendere. Kumapetopeto chifukwa sadadziphe, adafunafuna yankho, ndipo adachipeza mwa Yesu mtendere, adaupeza, chipulumutsonso adachipeza. Muli chani mnkhani imeneyo kondedwa? Number 1, zosautsa moyo, zouliza moyo, zonzuza thupi, zokulukuta maganizo zimapezeka mwa anthu ochuluka. Zokupangitsa kumafunsa kuti zikuchitikiranji izi, ndalakwanji ineyo, zilipo. Ndimati ndikambe nanu okondedwa mawu lero, matenda angonangona aliko, chizunzo moyo chimapezeka, zopatsa nkhawa, zopanda mantha zimapezeka, koma dziwani kothawira tili nako. Ndivomereza nanu abale wanga kuti tili nawo anthu ku dziko lapansi amene akudutsa m'masautso adzaoneni. Dzikoli limene wena akumadya sima nkumanenepa, wena ngakhale chakudya chimene sichimveka ndi fungo lomwe, ali m'masautso adzaoneni. Ndipo kunena kwa zoona atopa nawo moyowu, alema kwambiri, azunzika, amva kupweteka, chilungamo chake nchimenecho. Afika pa malingaliro amanena kuti mwina ine nditangofa
ngati mulungu yomwe alibe nane ntchito bwanji angonditenga kusiyana nkuti ndizisautsika ndi banja lotere, ndizisautsika ndi matenda otere, ndizisautsika pa ntchito chotere, ndizisautsika ndi ana obereka ndekha otere, ndizisautsika ineyo ndikumamtumikira Ambuye koma osaonapo phindu lililonse moyo mwanga, malo modalitsika ku dziko ndikungokulukutika, malo molandira ulemu ndikungonyozeka, diso langa silikuona chokoma, thupi langa lavala mphutsi, ndine yani ku dziko lapansi? Phulusa nyongolotsine moyo ofika potero. Ndikukupetsana abale wanga, ndipo ndikutsimikiza kuti zedidi masautso ku dziko lapansi aliko, ndipo masautso osangoti amasiku ochepa ayi, masautso otenga mtunda, masautso otenga nthawi. Mzimayi kudwala kwa zaka 12, nthenda idakali kakaka pathupi, ndiye kuti nthenda imene idamusinthitsa zochita, idambela mtendere wonse, idambela chimwemwe chonse, idambela ufulu wonse, idamsandutsa mayi kukhala kapolo ku dziko lapansi. Aliposowena ndikuyankhula pano, alibe mtendere, zochitachita zawo zakale zidasinthika, lero lino ndi akapolo, adalowa mchala, chimwemwe chonse chidapita, tanthauzo la moyo wabwino ku dziko lapansi sakuliona. Nditsimikizana nanu abale wanga, zimafika podi kotere, koma no kudzipha siyankho la vuto limeneli. Ayi, kuchotsa moyo wanu sikuthana ndi vuto limene mukutchulali. Ayi, kumwa poison, mankhwala ophera tizilombo ta m'minda siyankho. Ayi, kumwalira kwanu chimwene, kumwalira kwanu chemwali, kumwalira kwanu abambo, kumwalira kwanu amayi, munyengo zimene inuyo mukutha kuzimvetsetsa ndithu, ndipo inenso ndikuzimvetsa nawo koposa tonsefe. Mulungu akumvetsetsa zedi, koma kudzipha siyankho. Ayi, siyankho. Bwezani maganizo amenewo. Ayi, sindinu nokha mukudutsa mzimenezi. Enanso adadutsamo koma sadalingalire zakudzipha, enanso adadutsamo koma sadachotse moyo, ndipo enanso akudutsamo mnyengo zomwezi mwinanso kuposa inuyo, koma zakumwalira ndi kudzipha ayi sakuganizako. Adakali ndi chiyembekezo kuti tsiku lina dzanja la Yehova ine lidzaliona. Ameni. Lachiwiri okondedwa, pamene munthu asautsidwa ndi pamene akatyali amatenga advantage ya mavuto kuonjezera ululu pa chilonda. Malemba akuti mzimayi amene anasudzula asing'angambi ndi za moyo wake wonse, kunena kwina amapitapita kokafunafuna mathandizo mwa anthu, koma ayi adangopusitsidwa. Malo mothandizika adangopikirizika kukhumudwitsidwa, adangoberedwa. Palibe cha nzeru chidapezeka, palibe thandizo lidapezeka. Izi nzongoonjezera ukhali. Ndenda ndimvani ndakamba kale kunena kuti akatyali a dziko lapansi amatenga advantage ya kupwetekedwa kwa mtima kwa munthu, ya chizunzo cha munthu, malo momuthandiza kumapitirizabe kumbera. Izi zimachitika ngakhale ndi wena odzitchula opemphera amene amati akaona vuto la munthu nanena kuti vuto lilithe, pangani izi, pangani izi. Munthu nkumatenganso zochepa zimene zidakamthandiza ndi umakadyetsa amambala anthu opanda chifundo. Izinso zimachitika ndi asing'anga. Ndadziwa kale vuto lanu lakuti kumalitchuladi vutolo ndithu, koma tunkuchacha zindalama zambirimbiri, kumwetsa zinthu zonunkha zopanda pake, koma nthenda zosachita, anthu opanda zifundo a Satana. Tandimvani okondedwa, kupwetekedwa kwa mtima kotere kuti ndilikale ndi vuto ineyo, ndiye ndikufunafuna vuto amene ndimawatenga ngati othandizawo angondidyeranso, angondizunza, angondisautsa. Kwa munthu amene ali kale ndi chiganizo chofuna kuchotsa moyo, ichi chimakhala ngati chifukwa chokwanira tsopano chakuti ndinayesayesa, malo mothandizika ndavulazidwanso. Therefore ku dziko lapansi ndiye kuti kulibe munthu wina aliyense amene akhoza kundithandiza, mpakana kumafika podzipha, mpakana kumafika pochotsa moyo.
okondedwa musatero, simudamalize mukuwatchulawo tu ndi anthu a dziko lapansi, koma alipo wina Yesu amene sachita monga awa. Ayi, musabyalike chikhulupiriro chonena kuti anthu onse nchimodzimodzi. Musabyale chikhulupiriro chonena kuti opemphera onse ndi mmene amachitira azibusa amasiwano nchoncho. Ayi, sizoona. Mwangokumana ndi amambala anthu osamudziwa Yesu, koma omudziwa Yesu adzakutengerani kwa Yesu mchilungamo kuti Yesu akuthandizeni mosatonza. Musachotse moyo wanu, umboni wanu uli mdzanja la Yesu. Musachotse moyo wanu, okulengana akukudziwani. Musachotse moyo wanu, okondedwa Yesu mpulumutsi wanu alipo, ndipo ndiye bwenzi la moyo wanu. Ameni. Chondigwira mtima okondedwa pa mayi ameneyi, ngakhale adali ndi nthenda ya mgonangona, ngakhale adachitidwa zipongwe ndi anthu amene amaoneka ngati angathandize, iye kufunafuna kuchiritsidwa sadaleke. Ayi, sadagive. Mukudziwa yani kufa kudzipha kuli ngati kugiva, kufunafuna imfa kuli ngati kuvomereza. Kugiva basi kukweza manja, kulembaleka basi. Kumatamvani mzimayi usakutero. Ayi, sakutero. Akufunafuna be atachiritsidwa. Diyoko wa mtima wake umafuna atachiritsidwa ndithu basi. Monene kuti atamva zakuti kuli Yesu akuchiritsa wanthu, mosakhala ngati asing'anga, mosakhala ngati amambala vena obera mdzina la Mulungu, iye adapanga chiganizo akuti sinkakamba naye nkhaniso Yesuyo, ndamkhulupirira ndi mwana wa Mulungu, ndamkhulupirira ndi mchiritsi, ndamkhulupirira ndi thandizo. Chimene ndikachite ine nkangokhudza chovala chakecho, ndipo ndi mphamvu zimene ali nazozo pokhala iye mwana wa Mulungu zikandichiritsa ine. Adapanga chiganizo ichi kwa yekha, adakhulupirira izi kwa yekha, ndipo adawuyamba ulendo wokakhudza chovala cha Yesu kuti achiritsidwe basi. Ndiye kuti mzimayi adatsimikizika mtima, sindichotsa moyo wanga, sindidzipha ine. Ayi, chokhumba changa sikupita kumanda. Chokhumba changa ndi machiritso. Therefore zakuti kuli saipa ndikudziwa, zakuti kuli zingwe za twaini za linya ndikudziwa, koma sindigwitsa ntchito zonsezi kuchotsa moyo wanga. Ineyo ndifunafuna thandizo la vuto langa. Ndikutenga kwa inu mawalero nonse amene mukuphinjika, amene moyo simukuona so wabwino, amene nanunso munayamba kale kuganiza zodzipha. Tamvani, alipo Yesu amene wasunga umboni wanu, alipo Yesu amene angakuthandizeni. Mudzitsimikizire mu mtima, ine zakufa ayi, koma ndifunefunebe kuti vuto limene ndili naloli lithandizike, limalizike, ndipeze mtendere. Adatsimikizika kotere mzimayi, adawuyamba ulendo. Kudziwa jana abale wangu okondedwa, pamene munthu akuyamba ulendo wotere obweza mbuyo ndi ambiri. Kulendo ukafunafuna kuthandizika mwa Yesu umabwera ndi zokhoma zina, koma mayi sadabwerere mbuyo okondedwa. Mkatikati mwa chigulu mayi adalowerera. Ndipo ndimati ndikuwuzeni nthawi imeneyi ndi nthawi imeneno mtundu wa Chiyuda sumalemekeza konse za azimayi. Ayi, ndikuti mayi adachita ngati wachita timakanikani. Omuzungulira Yesu adali ambiri, koma iye chifukwa cha chiganizo chimenechi chakuti sindidzipha ndipitabe chitsogolo, adapapatiza munthu wa mayi. Adatengedwa ngati mayi opanda ulemu, adatengedwa ngati mayi osakhulupirika, adatengedwa ngati mayi wachimasomaso, chifukwa amafuna kukhudzana ndi azibambo mokangati mopanda discipline ndithu, chifukwa iye ali ncholinga chakuti akufuna kuti akhudze mphonje ya chovala cha Yesu. Koma zonsezi kulimbika konseku kudachitika atapanga chiganizo sindidzipha ine, atapanga chiganizo ndikufuna kuchiritsidwa. Okondedwa, zilipo zina zimene mukhoza kuchita ine. Mutapanga chiganizo, ineyo sindiganizako zochotsa moyo, ineyo ndikufuna njira imene ingathetse vuto langa. Zimenezo zimene zikutsegweni maso kuti muyambe kuona mayankho a vuto lanu. Mukudziwa chani? Munthu amene wapanga chiganizo kuti ine ndidzipha, ndekuti no maso ake amatsekeka ku mayankho ena amene akadathandizira nyengo zake kusintha.
Koma kwa munthu tsono amene wanena kuti ine sindidzipha, singanizako zodzipha, ndi amene amatenga mastepe onga mmene mzimayuyu adatengera. Tamvani okondedwa, mayi adakwanitsadi kukakhudza chovala cha Yesu, ndipo pomwepo adachiritsidwa. Tamvani okondedwa, munthu ukamudalira Yesu, munthu ukadzipereka kwa Yesu, Yesu sakunyoza, Yesu sakutaya. Ayi, moti kumkhulupirira ndekumampanga attract Yesu, kumankopa kuti abwere mwachangu, ndipo pomwepo adachiritsidwa. Mpaka na Yesu kuzindikira mphamvu yachoka mwa ine yatankhula mawu, wina wake wandikhudza. Zidamveka ngati zopanda nzeru, akuti ino Ambuye tikukankhana pano bwanji muti kuna kukhudza ndi, koma wina wake wandikhudza ndithu, chifukwa ndamva mphamvu mwa ine ikuchoka. Ndekuti akina Petro amamukhudza Yesu sopa mphamvu ikuchoka. Ayi, kunkankhako ena pena Yesu nkumayani nakhudzako dala, koma kumkhudza Yesu opanda cholinga ndi chikhulupiriro, mphamvu singakupeza. Ayi, koma mzimayo adamukhudza Yesu mwapaderadera, chifukwa cha chilingaliro chomudalira, chomukhulupirira, chomutenga ngati thandizo, mpaka na mphamvu mwa Yesu idakakhudza thupi lake ndi kumchiritsatu pomwepo. Mayi akunena mawu, wandizindikira Yesu, sinakwanitsa kubisika, akunena mawu, ine ndili pano ndakukhudzani chifukwa mbiri yanga ndi yotere. Akuchitira umboni kuti ndachiritsidwa ine, nazunzika kwa zaka 12 ine, koma ndakhudza inuyo, zanga zayenda, moyo wanga uli bwino, ndachiritsidwa, ndachita kumva ine pompano kuti ndachiritsidwa. Yesu akuti mwana wanga, chikhulupiriro chako chakupulumutsa. Taonani, chifukwa cha chiganizo napanga chonse chotsa moyo, koma chofunafunabe machiritso. Tamvani, akukapeza machiritso komanso akupeza chipulumutso chimene chidapitanso ndi mtendere. Yesu akuti mwana wanga, chikhulupiriro chako chakupulumutsa, pita mu mtendere. Kuyambira tsiku limeneli moyo wake udasinthika, adapeza machiritso mwa Yesu. Limene dali vuto la moyo wake, adapeza chipulumutso mwa Yesu, zimene samaganizako. Ndipo izi zidapangitsa apeze mtendere mwa Yesu, zimene samalota konse nkutheka. Tamvani okondedwa, pamene mwazunzika nkulingalira, mwasautsidwa, inuyo musachotse moyo wanu, koma kuti mupite kwa Yesu amene wasunga thandizo la vuto lanu, wasunga chipulumutso cha moyo wanu, wasunga mtendere wa moyo wanu. Tapempherani kumuwuza Ambuye, ndasautsika zoona, zikundidya izizi zoona, koma ndadza kwa inu amene mthandizo langa. Moyo sindichotsayi kuti ndione machiritso wanu, thandizo lanu, kuti ndione chipulumutso chanu, ndione mtendere wanu pa moyo wanga. Ndisungabe moyowu podalira dzina lanu. Tachitani chimodzimodzi ngati mayi amene okondedwa, musachotse moyo, musadziphe, mdalireni Yesu. Mawa wabwino, ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.